Rebih nai pe enggo kami erbelas anak beru kami, sekali nari kami erbelas engkap ngucapken selamat jalan ning kami man bengkila kami Sembiring Pandia i ja i bas wari si rebih enggo ngadep man Dibata. Ndai enggo melala kata pedah ajar si enggo alokenndu bas sembuyak senina kami engkap kalimbubundu. Si enda pe tentuna iarapken kami bagi kata si lebe ndai, persada-sadalah arihndu kam kerina anak beru kami Pandia mergana ras turangta beru Sembiring Pandia. Gelah malem ate bibi ras bengkila i bas kelawesen rebih, natap-natap i bas taneh Dibata nari malem atena. Gelah ersadanalah kam kerina anak-anak si tadingken bengkila enda. Jadi bagem tua kam sintuana, terbeluh-beluh kam man seninandu bage pe kerina turang-turangta. Kam sebagai contoh, kam pagi jadi panuten, kam jadi orang tua bas tengah-tengah jabu pagi bengkila enda, bengkila ras bibi lanai rumah. Jadi bage-bagem pe kam silih kami, aku jenda erbelas engkap silih kami Bapak Rizka, Kenopan nari. Kami pe kalimbubundu turut berduka cita. Kami pe ertoto man Dibata. I ja ban kam pagi mulih ku Kenopan, kam pe kerina ras turang kami, bere-bere kami pe, kam tetap sehat-sehat bas lindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage-bagem anak beru kami Pandia mergana, sekali nari kami bas gelar kalimbubu si perdemui turut berduka cita. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem bujur ras mejuah-juah kita itadingken bengkila enda. Bujur. Jumpa kam ras bibi i taneh surga. I jenda aku i bas perdemui pengen kami kang enda si ertimbang. Jenda lebe sada kuataken man turang kami, loh, turang kami beru Kaban. Kakak, turang, aku gia umur kam si kulala, turang. Tapi kam anak si tua i bas aku. Pandia mergana enda. E maka tebeluh kam. Kadang-kadang sini timbanglu, turang, berundu kerina. Ola kari i bas kelawesen enda. Enggo ate ersada kam, idah kami. Maka kam anak sintua, kamlah kerina bimbing kade berundu kerina, ras timbangndu kerina, ras pe man abang kami, kam anak sintua, abang. Idah kami selama enda kurang denga kami bas tanggung jawabndu i bas keluarga, bas bage pe bas keluargandu, bas Pandia, keluarga anak beru kami Pandia. E maka anak bapa, jenda nari erdewasanalah kam si bimbing kerina agi-agindu. Gelahna la pagi sempat i kuta nari begi kami, kan lanai ka encelaus kila, lanai ka ersada kam kerina ras seninandu ras turangndu. Aku pe labo beluh ngerana-ngerana, si bage, bujur. Ini ersada arihndu kepe ras turangku enda, i bas kelawesen turangku enda. Jadi, ate kami kalimbubundu. Ersada terus arih kena, gia enggo lawes turangku enda. Man bere-bere kami si dilaki, si diberu, apai pe kam la erpendobahen. Kami pe labo nggedang ngerana, lit denga teman kami sendalanen si nambahisa. Selamat jalan ning kami ngata turangku, sehlah kam ku surga. Nandangi kam anak beru menteri kami, kerina Pandia mergana, tuhu ceda ateta. Sebab i bas wari Jumat karaben, jam 7, enggo erberita kam nandangi kami, puang kalimbubundu, kerna kaka enda idilo Dibata. E maka ning kami, adi kerna kaka enda, ia enggo rembak ras Tuhan. E maka man kam bere-bere kami, si dilaki ras si diberu, kam Toria Juna, maka ning kami i bas gelar puang kalimbubundu, selama nggeluh kaka enda ras tua, ndube kai pe i bas jabu kami enggo leben ia je, terlebih kami puang kalimbubundu ndauh bas kuta enda nari. E maka pemindon ras pengarapen kami, gia kaka ras tua lanai rumah, man kam bere-bere kami si dilaki ras si diberu. Ula kal pagi urak-urakindu kerna bas tengah-tengah jabu kami puang kalimbubundu. Gelah ola min teridah kaka enda lanai rumah. Enda kal pengarapen kami, sebab megogo kal pagi ate kami, adi lanai pagi bagi si gelgel perehndu. Megogo kal ate kami, inget kami keri kaka enda ras tua si ndube enggo leben. Adi urak-urakindu, gegehndu ras perehndu nandangi kami puang kalimbubundu. E maka si peduaken ning kami, o bere-bere mamana kam dilaki ras si diberu. Adi enggo lanai rumah bapa kaka enda, mbelin kal pengarapen kami, persada-sada arihndu. Ola min pagi begi kami, lanai kam sada arih, lanai kam siangkan. Megogo kal pagi ate kami adi jadi, o Toria, o Juna. Bage pe kam Nurita, Suhita, Nirwana, Cana ras Iles. Enam kal pengarapen kami situhu kata enda belasken kami paksa enda. E maka ning kami man bandu. Kaka enggo dung tegunna bas wari sendah. Tapi uga kegeluhenndu ersenina ras erturang, enda me man persikapen, enda man pekena-kenan. O Toria, o Juna, kami mamandu la erturang bas sada jabu. Maka ning kami man bandu, latih kal, kote kal, megogo kal, adi la ersada pagi kam ras turangndu e, bere-bere. E maka enda kal tuhu-tuhu pengarapen kami ras toto kami, kami puang kalimbubundu. Gia kami genduari la bas kuta enda, tapi pengarapen kami, bagi ning kami nusur man bandu. Kam Nurita, erjabu bebere kami Berastagi pe lampas kami reh. Bage kalah pagi bas jabu kami, gia kaka enda la rumah. Enda me sura-sura kami, enda me kata kami, enda pengarapen kami. La lit jelma la malem atena adi ersada ia ersenina ras erturang. La lit la megogo ukurna adi sempat e jadi bas jabundu. E maka, arah pengarapen si mbelin enda, kami numpak-numpak kam, kami notoken kam, kerina ras kalimbubundu pe banci ersada notoken kam, terlebih kam kerina sukut Pandia mergana, gelah alu bage la teridah kaka enda la rumah. Enda me tuhu-tuhu pengarapen kami man bandu. E maka labo mbue kami terbelas. Gia kami la reh paksa enda kerinandu mamandu si Dumai, Pekanbaru, Bagan Batu, bage pe ras Tanjung Merawa la piga kami si reh, tapi titip salam nina man bandu kerina, gelah lampas kam terapul, gia kaka enggo sitaruhken kari ku ingan pengadi-ngadinna. Jadi la mbue kutambahi, kata enda kata tambahen apai kita si nambahisa. Bagam Rabi Tua i rumah Bapa i sorga. Kata enda itujuken kami man kam impal kami. Si dilaki bage pe si diberu. Impal. Enggo putus wari si sendah, nak. Uga nge enda, denga nge pagi si ngolih-ngolihi kami ate kami, impal. Bas kelawesen nungkila si wari si sendah bage bibi tua enggo ka lawes. Ku ja nge pagi kami ertenah ateku. Erpengarapen kal kami, impal. Ersadalah lalap ukurndu si dilaki arah si diberu bage pe arah anak si enggo nipupus. Tanda-tandaindu, petandakenndu ka man kami. Gelah ola putus, em kal ngenca arapen kami, impal. La ngadi ras bengkila enda bage pe ras bibi tua. Uga nari nge pagi ateku lalap, impal. Kuidah marenda, ketek-ketek denga pe kami bage paditna bibi tua enda ras bengkila enda. Asal itenahken kami, bage pe kami ku Pasar Dua enda. Nungkun bas ukurku uga me pagi impal-impalku enda ateku, impal. Maka kita enggo sidauhen. E maka, sekali nari kukataken man bandu, bage pe impal si dilaki ntah impal si diberu, persada-persadalah ukurndu, impal. Ja pagi kami ertenah. Mislah kam pagi reh. Maka kataken kami selamat jalan, seh kam i surga. Bage pe man kam kerina bere-bere kami, enggo nge enda melala ndai kata telah ibegikenndu. E maka kata telah enda ndai ipakekenndulah, terlebih kai nina ndai puangndu impal kami Sembiring mergana. Sadalah pagi kerina arihndu, ulih-ulihindu pagi kami kerina kalimbubundu. Aku pe labo gedang ngerana, bujur, sehat-sehat kita kerina, bujur. Ia, erputar terus kam ku jauh gelah der kelenda terus. Ia, dalanken. Ia, e kerina kam kalimbubu rikut puang, ola kam lit si tading. Enggo pulung karina sangkep nggeluhta bapangku bapa. I bas kam ertenah si la erpudun bapa. Enggo pulung karina sangkep nggeluhta bapa. Pandia mergana bere-bere Karo, bere-bere Tepu. Uga nge ning kami anakndu e, erbelas ersumekah ngalo-ngalo kalimbubunta enda. Erkusik dage kam sekali nari bapa Pandia mergana. Nandangi babak Surbakti mergana. Ngalo-ngalo tare kalimbubu rikut ras puangta karinana bapa. I ja i bas warina enggo kam lawes ngeloken perpadanenndu e bapa. Enggo me malem keleng ateku nakku nindu nge bapa. Enggo jumpa kurasa nandendu beru Kaban ndai nindu nge bapa Pandia mergana. Terlebih-lebih bandu karinana. Kalimbubu kami Sitepu mergana, Ginting mergana, Tarigan mergana. I bas kam enggo ngaloken tare-tare ilu, maneh-maneh bapa Pandia mergana. Sekali kin kurang tengteng, kurang payo bere-berendu kempundu, i bas nehken kerna maneh-maneh tare-tare iluh bapa Pandia mergana. Ajar-ajarindu bere-berendu e kempundu e kutadingken. Segelah bas ia la beluh e kalimbubu kami, la teridah Pandia mergana ras nande beru Kabanndu be lanai i rumah. Adi kutinggel-tinggelken kam ndai erbelas ersumekah, bere-bere mamana anakku, persada-sada arihndu, ula kal kam rubat-rubat, bage kal kerina pedahndu nandangi bere-berendu anakndu kempundu e kutadingken. Tambah-tambah tolena kalimbubu puang kami karina. Ajar-ajarindu karina bere-berendu kempundu kutadingken e. I bas ia la beluh e. Ajar-ajarindu karina bere-berendu kutadingken. I bas la ia beluh e, la teridah pagi la beluh. Impalndu bere-berendu kempundu turangndu kutadingken. Bage nina bapa Pandia mergana. Bapa Pandia mergana, enggo isehken kerna maneh-maneh tare-tare iluhndu bekasndu. Ertenahndu be sope lengat lawes ku taneh kemuliken e. I bas warina sekalenda Bapa Pandia mergana. Enggo iendesken anakndu e karina tare-tare iluh manak-manakndu. Nandangi Sitepu mergana, Ginting mergana, Tarigan mergana. Tambah-tambah tolena Bapa Pandia mergana. Nambah-nambahi bagi si ngonggar kayu si buruk. Mperatahi bulung-bulung si enggo melus. Nandangi nande kami ndube beru Kaban ndube. La kal kepe erbias-bias Bapa Pandia mergana. Nehken kehamaten tare kalimbubu Milala mergana. Ketaren mergana, Karo mergana. Bage Bapa Pandia mergana, enggo me malem kelengi ateku nakku nindu nge bapakku bapa. Bage-bage Toria teman bapana. Kam anak sintua kutadingken aku. Persada-sada arihndu ras senina turangndu e nakku. Ula kal pagi kam si rubat-rubat teman bapana nakku, Toria teman bapana teman ari-ariku. Kam ras seninandu, ras turangndu e pagi persada-sada arihndu lako muat si mehuli nakku. Enggo me malem ateku Toria teman bapana nakku. Lanai pagi kusabati wari-warindu karina nakku. Toria juna nakku teman bapana nakku. Lanai pagi peridi aku Toria nina bapanta nakku. Lanai pagi tarohken aku ku rumah sakit nakku. Enggo me malem ateku bekas pengarak-ngarakndu e karina. Toria teman bapana, juna teman bapana nakku. Terlebih-lebih Kiles turang bapana nakku anak si nguda. Adi gelgel kam nge si ngarak-ngarak aku nakku. Ntah melihe bapangku e. Tadingkenndu me jabundu lako ngepkep bapa Pandia mergana e nakku. Bage-bage Miles, bage-bage Norita nakku. Lanai pagi kam kuingeti tengah berngi e nakku Iles turang bapana. Lanai pagi aku mandai anakku ningku nge nakku. Lanai pagi aku pesikap-sikapndu nakku. Enggo me malem ateku Iles turang bapana nakku. Lanai pagi kam kusabat-sabati wari-warindu nakku. Bage-bage Norita sohita. Bage-bage Miles nakku turang bapa nak si nguda. Persada-sada arihndu la kal kam karina rubat-rubat nakku. Ula kal pagi lanai aku i rumah ras nandendu beru Kaban ndai nakku. Ula kal pagi kam si pandang punjutan aku. Ula kal pagi kerna tading-tadingen kam lanai siangkan Toria temana bapana, Juna temana bapana nakku. E maka bage-bage kam karina Pandia mergana, i bas la beluhndu e nakku, persada-sada arihndu ras sembuyak seninandu Toria nakku. Persada-sada arihndu ras simpalndu, ras turangndu silihndu karina anakku. Gelah pagi malem ateku ras nandendu beru Kaban ndai, natap-natap bas taneh kemulihen nari, bage-bagem toria temana bapana, bage-bagem permena bengkilana beru Kaban. Kami si jadi bapa jadi nande tengah-tengah jabu kutadingken e. Terbeluhlah kam ngepkep karina turangndu seninandu, maka malem pagi ate banta bapa Pandia mergana natap taneh kemulihen nari. Bage-bagem bapa Pandia mergana. Selamat jalan, selamat jalan, bapa si merawa si mejungut. Tadingken toldoan, dolat dagingndu rumah bapa. Gelah mejuah-juah sehat karina kempundu tadingkenndu. Sehat mejuah-juah karina anakndu, permenndu, kelandu tadingkenndu. Selamat jalan, Bapa Pandia mergana. Ya, garis. Tatap-tatapndu kerina Bapa Pandia mergana enda. Ia i bas wari-wari si rebih kita enggo kerina teran sora. Kentisik nari ndabuh-ndabuh ku kelingna matawari. Kita kerina enggo me enda teran rupa. Ea natap-natap pertendindu taneh kemulihen nari Bapa Pandia mergana. Tadingken dolatndu rumah, gelah sehat mejuah-juah kerina. Kalimbubu puang te tadingkenndu, rikut ras puang i puang kerina arah Milala bage pe Ketar mergana. Ea, ula kam tading-tading kam kerina kalimbubu kami. Puang rikut ras puang i puang kam Milala arah Kaban mergana, bage pe ras Ketar mergana kerina. Ea, i ja kari bas. Ia, Bapa Pandia mergana si melias si mejungut. Enda, pulung kerina anakndu, permenndu, seninandu, kempundu. Natap-natap pertendindu taneh kemulihen nari, Bapa. I bas neken kehamatenna, i bas persirang-sirangen bas wari sekalenda. Ula ermorah-morah pertendindu Bapa Pandia mergana. Tadingken dolatndu rumah gelah sehat mejuah-juah kerina. Kami tadingkenndu, kam pe pinter dalanndu ku surga. Ras kerina anak-anakndu, kempundu, kelandu, permenndu pe sehat mejuah-juah tadingkenndu. Bapa Pandia mergana bere-bere Sitepu si melias. Selamat jalan nina anakndu e kerina. Seh kam ku Dibata Bapa i surga. Tatap-tatap sekali nari, ayo Bapa Pandia mergana. Kentisik nari ku geling-gelingna matawari enda enggo me kita kerina teran rupa. Ia, e bage-bage me kam kerina kalimbubu kami, Sitepu mergana, Ginting mergana, Tarigan mergana. La ketadingen kam kalimbubu kami Milala mergana, Sembiring mergana, Ketaren mergana kerina, bage pe kam kerina sukut Pandia mergana rikut ras temanndu sedalanen kerina. Enggo me mejuah-juah kam kerina tadingken Bapa Pandia mergana, tadingken dolatna rumah, gelah kita pe kerina sehat-sehat mejuah-juah. Enda gendangndu kam kerina, pengadi kam landek kami labo beluh. I ja kari bas bukuna, persada-sada kena dekndu. E man bandu si erjabaten kami kam Purba mergana. Atur-atur dage gendangndu bas bukuna, ya. Atur ka gendangndu ena, ya. Iya, bujur ras mejuah-juah enggo banci kam. Semoga almarhumah tulang Sembiring ini diterima Tuhan di sisi-Nya. Inilah doa dan pengharapan kami. Semoga dia ditempatkan di sisi Tuhan. Dan buat keluarga yang ditinggalkan tulang Sembiring di tempat ini, semoga bersatu hatilah dan akurlah untuk memberangkatkan bapak ini ke tempat peristirahatannya yang terakhir. Demikianlah yang bisa saya ucapkan. Tuhan Yesus memberkati. Siambinje punguanmu sian Silai Sabungan, songon i nang bere nami Parudi. Manang songon dia pe nuaeng haroro nami on lang torok ma disa punguanta da pada, manang na boha pe na sipardohot do hami punguan Silai Sabungan marduk ni roha paborhat ni keluarganta dison. Ro pe hami nuaeng dison sian punguan Silai Sabungan, na manaruhon anggaran sekalian na tapatupa di punguan, nga diboto hamu sadia jumlah ni i. Ias ma roham, manang songon dia pe las ma roham da inang da, manang na boha pe punguanta i hita do madimu-dimuni tu joloan on. I ma da inang, las ma roham, manang songon dia paborhathon natua-tuanta on, ingkon sonang do roham, alana nga matua. Manang na boha pe, di bagasan tangiang do hami tulangmuna, bapakmuna, punguan Silai Sabungan, paborhathon natua-tuana, sai denggan hamuna keluarga, na mara-maranggi, sude aduh angka ibototta. Merdenggan-denggan ma hamu da inang, i do tangiang sian hami tulangmuna, dok bapamuna da. Mauliate ma. Songon anggaran dasar na tapapungu. On ma da inang da. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah jadi berkat. Ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan sude. Amin. Marjalan ma kita. Ia. Ia, kita man banta kita anak beru. Cuba buka peti. Enggo lah kerina man. Ia, man banta anak beru. Kami i bas PJJ Aquila Runggun Puji Dadi nari. Jadi jenda erbelas kami sitik, kami i bas Runggun Puji Dadi ngatakenca turut erceda ate i bas kelawesen kekelengenta, bapanta, ntah pe bolang i tengah-tengah jabu Sembiring mergana. Jadi harapen kami, kam kerina anak-anak orang tuata enda, tetaplah ersada arihndu, janah i bas kelawesen orang tuanta, la ia teridah la i rumah, tetap ersada arih, ersada perukuren kam kerina, bagem arapen kami. Jadi, man bandu terkhusus kakak kami, Mamak Lydia, kami i bas PJJ Aquila ngatakenca turut erceda ate i bas kelawesen bapanta. Bagem akap kami sitik, bujur. Nina Dibata man bandu khususna kam. Ya, kata enda iendesken kami lebe man bandu kam, pertua kami, Nande Kesia beru Sembiring. Dahin enggo dung. Khusus i bas engkelengi bapa, kekelengen i tengah jabu. Mungkin adina sipikir-pikirken, uga nge ndiari atendu. Engkai maka bage? Sebab lenga hilang ingatenta ketika nande kekelengenta lawes nadingken kita. Adi nina kalak Karo, iluh ndai pe lenga bo enda kira-kira kerah i bas ayo, tapi enda enggo ka harus riluh-iluh, ya. Tapi adi i bas Dibata kepeken, kematen e kesangapen. Erkiteken arah kematen ngenca atan kita jumpa ras Dibata. Ambah si e akap kami guna jadi kata pergegeh man bandu. Bapa kekelengenta enda, lawes ia nadingken kita i bas paksa enda malem atena. Engkai maka malem atena? Adina sinen Masmur 128 ayat 1 seh 6, tergenapi kal man bana. Nina Masmur ndai nurikenca, ya, sangap kalak si malang man Tuhan. Ipanna ulihna latih, ndeharana bagi anggur meramis, anak-anakna bagi tunas batang saitun i sekelewet mejana, jenari cawir ia metua idahna kempu-kempuna. Isi Masmur 128 enda enggo tersehi man bapa kekelengenta. Ya. E makana situhuna i bas ia ndalani kegeluhenna enggo bonus e. Ya, e makana ning kami man bandu kam keluarga besar Sembiring mergana. Sabar kam. Sikeleng-kelengen, siapul-apulen, segelahna kai, segelah i bas kelawesen bapa kekelengenta pe, tetap teridah kinirsadan arihta. Janah nina i bas pustaka ngatakenca, ampeken kerina kearun atendu man Tuhan. Ula lupa ertoto, amin gia riluh-iluh i bas paksa enda. Kataken tetap man Tuhan, "Aku megegeh erkiteken kuasa si ibereken Tuhan man bangku." Jadi, enda akap kami kata si banci ipeseh kami man bandu kam kerina keluarga besar Sembiring mergana. Sekali nari kami seluruh ngawan ni perpulungen rikut ras serayan i tengah-tengah runggun Nangkalima ikut rate ceda i bas kelawesen bapa kekelengenta. Bujur. Sembiring Pandia mergana. Kami mewakili masyarakat Dusun Telu, teman sada kesain nina. Ikut ermorah ate bas kelawesen orang tua kekelengenta enda. Bengkila enda salah sada tokoh pendidiken. Ia ndekah guru. Aku sempat muridna 3 tahun SMP Usiatama. Ia si kutehna sekalak si cukup idealis kal. Penggemar berat Presiden Soekarno. Adi bah kediah kami usur cerita ula kal pandangi Presiden Soekarno. Banci kari nembeh kal atena bage. Sada pesan si rusur pesehna man kami. Waktu sekolah pe bage-bage pe bah kade kopiah iakapna ia guru, ngajar ia lalap. Adi kerna cerita kemerdekaan Indonesia, perjuangan kemerdekaan Indonesia. Jadi pesan Soekarno, jangan sekali-sekali lupakan sejarah. Jas merah. Enda musur katakenna si man kami si jadi ingeten, sebabna bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa pahlawanna. Enda me sada pesan si akap kami secara pribadi kami cukup-cukup terharu ras jadi penginget man kami. E makana tuhu-tuhu kehilangan kami sosok orang tua i bas Dusun Telu, khususna Desa Purwobinangun enda pada umumna. Jadi bage man bandu kam kerina anak-anak si itadingken, nterem, pitu kam, langa ka kempu, cicitna pe. Pas bagi kata pandita ndai, sangap kal bengkila enda nggeluh. Jadi i bas si enda selaku kita kalak si erkiniteken, aminna morah ateta erkiteken kekelengenta enggo nadingken kita, tapi lit semangat. Kepeken Tuhan keleng atena kam. Keleng atena orang tuanta enda. Erpengarapen kal kami, persada arindu kerina kam turang kami ras impal kami. Ula kam si rubat-rubat. Bagi ning kami binai terusken perjuangan orang tuanta enda. Kelengi ka anak-anak kempu si enggo lit, sehken ka sekolahna. Adi kekelengen orang tuanta enda la terjeng kam ngenca impal kami, turang kami, si teh kami. Kita sada kesain, sidahen kami. Terus ku kempuna cicitna, asa ngasupna sekolahkenna belanjaina. Bage si teh kami. Jadi bagemlah pengarapen kami, kam pe bage terusken, ikuti jejak orang tuanta enda, apai si mehuli, ikutken. Jadi bage me akap kami bas masyarakat Dusun Telu, aku si mewakilisa, pengarapen kami, i bas kerehen kami nambahi gegeh man bandu, ertoto kami man Dibata, Dibata si bereken pengapul si tuhu-tuhu ku tengah-tengah jabundu. Bujur. Ya. Kami pemerintahan Desa Purwobinangun, bage pe warga Desa Purwobinangun, terkhusus aku selaku kepala desa i bas kuta enda, bage pe selaku permenndu bengkila, mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamna atas kelawesen bengkila kami. Man bandu kerina, man banta kerina, anak-anak bengkila enda, si persada kerina arih-arihta. Ola nari kita si panjang punjuten. Tugasta enggo dung kelengi bengkila enda, tapi lit denga tugasta ngkelengi senina ras sembuyakta bage pe turang. Terkhusus man bandu jimangku duana, persada arihndu. Jadilah kam pengganti bibinta ras bengkilanta. Jadi orang yang bijaksana, orang yang adil, orang yang tidak pernah mengeluh, orang yang tidak pernah menyalahkan kesalahan orang, tapi tetap memaafkan. Tetap tegak berdiri walaupun banyak beban yang harus kita pikul. Kita keluarga besar, si persada kerina arih-arihta. Bage man bandu kerina beru kami, si keleng-kelengen kita. Kelengi turangndu bage pe seninandu, bage pe edandu. Ola nari bagi si enggo-enggo. Mari kita saling memaafkan. Mari kita saling bergandengan tangan untuk memulai kehidupan yang masih panjang. Si sampat-sampaten kita i bas geluh enda. Man bandu bengkila, selamat jalan ningku bengkila. Terkhusus man bengkila Uda, bengkilangku, sehat-sehat kam bengkila. Tetap kam semangat. Nterem kami anak-anakndu sangat butuh kam, Kila. Ola nari kai pe ukurindu, Kila. Kami nterem banci nupak-nupak kam. I ja kam latih kam rukur atau pe sakit atau pe kai, nterem kami anakndu bage pe permenndu temanndu Ari. Selamat jalan, Kila. Banyak kenangan yang kam berikan. Sejarah, tidak hanya sejarah di Indonesia, bahkan di Jepang, Belanda, kerina angkandu. Bicara nggo seh kal kam pe tuana, ingetndu denga belas-belaskenca. Mungkin jarang ataupun tidak ada lagi yang seperti kam mengingat sejarah yang lalu-lalu, Kila. Semoga jasa-jasandu menjadi amalndu, Kila. Ditempatkan Tuhan kam di sisinya yang terbaik. E ma ja kata i bas kami mewakili perangkat desa, bage pe aku selaku kepala desa, bujur ras mejuah-juah kita kerina. I bas kesempaten enda pe, tuhu-tuhu malem kal ateta, malem kal ate kami keluarga Sembiring mergana. Tatap kami, tatap kami kerehenndu i bas kami ermorah ate enda. E pe la gia kam erbelas kerinana. Tapi kehadirenndu e pe enggo nambahi pergegeh man kami. Je tuhu tergejap. Nina Tuhan Jesus, la pernah kita tadingkenNa. Kam pe bage kerina nandangi kami, si sangana i bas erceda ate, sangana ermorah ate pe la pernah tadingkenndu kami. Jadi, bujur ning kami man kam kerina, si enggo nempatken, isempatkenndu reh guna mereken kata pergegeh nandangi kami i bas kelawesen Bapa i tengah-tengah jabu kami. E maka jenari erpengarapen kami i bas acara liturgi enda pe kari, asa bancina radu ras kita ngikutisa, ras asa bancina ras ka kita naruhkensa ku ingan pengadi-ngadinna Bapa kami enda. Jadi, mulih pe kari kita i bas ingan enda nari, ertoto kami, gelahna i bas perdalanenndu seh kam ku jabundu sekalak-sekalak lit i bas mejuah-juah. Jadi bage ka pe man perpulungen Kardiol, Runggun Pasar Dua Namo Terasi bage pe perpulungen Cole, ikataken kami, asa bancina pe sisehken kari acara enda ngasa dung, je kita kerinana. Terakhir, kataken kami bujur man kam anak kuta, terlebih Dusun Telu Pasar Dua Namo Terasi, bujur ning kami man kam kerina, i bas kam enggo hadir i tengah-tengah jambur enda guna mereken pedah ras mereken kata pengapul nandangi kami Sembiring mergana. Jadi, Dibata me pagi si mereken si mulih man kam kerinana, i bas kam enggo nempatken waktundu guna ndungi peradaten penguburen orang tua kami enda. Jadi, bage me ngenca kata si banci sehken kami, ntah lit denga kari si nambahisa, si bas aku nari si barem, bujur ras mejuah-juah kita kerinana. Ja i bas paksa enda pe, Berena denga gegeh kengasupen man banta, guna banci hadir i bas ingan enda, i bas ngikuti acara peradaten orang tua kekelengen kami Pandia mergana. Jadi, i jenda ikataken kami melala bujur man bandu kerina, terlebih man bandu pendeta kami, si enggo isempatkenndu hadir i bas ingan enda, bage pe man kam kerina serayan Tuhan, teman kami sada aron, ikataken kami melala bujur, bage pe man bandu perpulungen i Runggun Puji Dadi, bage pe kam kerina perangkat desa Pasar Dua Namo Terasi. Jadi, i bas kehadirenndu i bas paksa enda, tuhu-tuhu nambahi pergegeh man kami. Tuhu-tuhu jadi support man kami kerina keluarga Pandia mergana, i bas kami erceda ate i bas paksa enda. E maka arapen kami, gelahna raslah kita kari naruhken orang tua kekelengen kami enda i bas ngikuti liturgi, bage pe naruhkensa kari ku ingan pengadi-ngadinna. Jadi, i jenda enda me kata si banci ngasup kami mbelaskensa, sekali nari kataken kami melala bujur man bandu kerina. Dibata si ersemulih man bandu. Bujur. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, si erjabaten kami, salihkenndu kentisik, cebukui gendangndu. Hea. Asak denga, asak, asak kentisik ya, cebukui kari ya. Ia, la tuhu erbias-bias ate keleng erbapa, anakku. E makana sekali gia Pandia mergana enggo lawes, tetap ersada-sada kerina arihndu, gelah malem pagi ate bapa Pandia mergana ras nande beru Kaban natap taneh kemulihen ersada arihndu, nakku, erturang ersenina, rikut ersilih kerina, ras anakndu e kerina, sehat mejuah-juah seh kerna sura-surandu. Bage me keleng ate bapa e, keleng ate nande nandangi kam kerina, mejuah-juah kam kerina, seh kerna sura-surandu. Ea, si erjabaten kami, kam si ngaturkenca dage gendangndu bas bukuna.